Si fa vecchio e taglio l'orecchio come Bangkok Bene, battena che fa per me tutto postalo Ch'indiana, italiana, campania, me ma pare a Bangkok A Roma sto in tta zona che è buona per me Marocco Corpe fatte fermo come chi ha fatto eroina Ma so bello come venne a Salene Quattamattina se ho chiatto il Sinton Ma tu si ca si pone come Bill Clinton Tu muo me fa bucchi One No, ah quella è dopo Ma che giudo fuori tempo ti? Pare che giudo fuori tempo Si sarà bloccato un attimo qua Va buo One, a te mamma te stai ne fanno Two, il lavatrice non si addiscio grigio blu Three, io stiamo qua nel lunri Four, e voglio corresi sul tuo lavantino One, e tu sei sullo fume can Two, forse il giorno che accriscio pure tu Three, a voi finisce il sacco si Four, forse qua sono le cate shit C-C-C-C-C-C